Aji la video toh hoile toh sob manu nimite bishi helpful hobole ase. Etu karne aji la video toh shuru nokura age te sob manu ke etu he request kuri ase, notun viewers thakishe koile toh channel toh subscribe kuribi aro bell notification icon toh press kuribi for latest updates khan karne, moi laga notun videos khan apni khan sobse poila sabole karne. Aro moi video shuru nokura age te ekta duita kotha koi dibole mon thaka toh hoile toh, hoi, moi laga video laga thumbnail te apni khan ki dikhishe, etu he hosa ase. Ghor te bohi thaki kena he apni khan PAN card toh generate kuribo pare. Apni khan PAN card banabole karne eku PAN card agency nohoile bi eku agent center kote bi jabole kam nai. Ghor te bohi kena he within 5 to 10 minutes te he apni khan PAN card toh banabole paribo. Apni khan judi apni logote PAN card banabole karne apni logote Aadhaar card toh hobo lage. Aadhaar card thakishe koile toh apni ghor te bohi thaki kena he PAN card toh 5 to 10 minutes te he apni generate kurina olabo pare. Itya toh hoile toh government para etu system toh hoile toh bishi changes ani dishe. Poila nishina nohoi. Poila toh hoile toh PAN card banabole karne moikhan ekta agent logote jabo lage. Agent logote jai kena he apply kuribo lage, documents khan di kena aro formalities khan ki ase etu khan toh di kena apply kuribo lage. Aro at least 1 month toh lagi jai ekta PAN card banai kena ahibole karne. Hoile bi itya toh hoile toh sob facility instant kuri dishe. Judi apni logote Aadhaar card ase koile toh apni instantly within 5 to 10 minutes te he banai kena etu la soft copy toh apni download kuribole pare. Aro etu laga kote jai kena kuribole ase, etu khan sob moi dikhai dibo. Aro etu la link bi moi apni khan ke moi laga video laga description te moi dhali dibo. Apni khan tate para he etu link toh tate para lobo pare. To shuru kuri ase. Website tu etu ase, etu page tu etu he ase. incometaxindiaefiling.gov.in. Etu ase website toh. Etu website te aha piche te apni khan yate sabi, moi mouse la cursor toh lui jai na apni khan ke dikhabo, Instant PAN through Aadhaar. Yate he click kuribi, Instant PAN through Aadhaar. Yate click kura piche te page toh khulibo. Yate, tate click kurisile, yate khulise. Always remember, yate sai lobi apni khan, always remember, PAN allotment based on Aadhaar is free of cost. Aro etu Aadhaar card la through para PAN card bana toh hoile toh free of cost ase, apni poisa bi nalagibo, aro apni ghor para bahar jabole bi kam nai. Ghor te buhi thaki kena he apni etu PAN card toh banabole pari ase. Aro PAN PDF will be generated and issued to the applicant. Apni la PAN card toh hoile toh generate bi hui jabo, apni laga given email address te bi etu PDF file toh deliver hui jabo. Apni tate para he download kuribo pare, soft copy use kuribo pare. Aro later on apni laga address te hoile bi etu PAN toh hoile toh ahi jabo. Aro yate niche te apni sabo pare, Get New PAN. Apni toh notun PAN card karne apply kuribole ase koile yate click kurina jabo. Aro notun PAN card toh apply kura piche te toh apni status check kuribole karne yate he ahi kena check status kuribo pare. Status toh check kurishe koile hole hoi, within 5 to 10 minutes te he hui jai. Hoile bi apni PAN card toh poila banabole apply kuribi, apply kura piche te he etu la age ki ase etu toh moi dikhai dibo apni khan ke. Get New PAN te click kuri kena jabi. Aro moi apni khan ke full process toh kuri kena dikhabo naparibo, kile mane moi nijor laga PAN card toh hoile toh moi already banai kena thaki ase. Aro yate kindly note kuribi, so that kile mane PAN card ekta nijor laga PAN card banai na thaki kena aro apni second time PAN card banabole karne apply kurishe koile toh it is an illegal offence. Etu toh Government of India para apni ke ekta offence hobo etu toh. Etu nimite he etu 10,000 tak bi fine kuribole olabo pare. 10,000 tak fine kuribole olai. Etu nimite he etu bi kindly note, apni jodi banai na ase koile toh apni apply nokuribi, moi banai na thaka para moi apni khan ke aro apply kuri kena yate dikhabo napare. Etu nimite he ase. Kile mane moi laga Aadhaar number yate marishe koile toh already moi PAN number generate hoi kena thaki ase, nolabo. Etu karne he etu khan toh sai lobi. I have never been allotted. Etu points khan toh sai lobi. PAN card to kitia bi nabonai na thaka hobo lage. My mobile number is linked with Aadhaar. Apni laga Aadhaar card, Aadhaar number to hoile to apni laga mobile number logote link kuri kena thaka hobo lage. Aro my complete date of birth available on Aadhaar card. Aadhaar card laga hisab te Aadhaar number dile to apni laga Aadhaar para he, tate para he information sob to yate takhan retrieve kuri lobo. Pura data to retrieve tate para he hui jai apni laga Aadhaar number para. I am not a minor as on application date of permanent account number. I have read the terms and conditions. Utu piche te yate apni sabo pare, please enter Aadhaar number. Apni Aadhaar number yate maribi, captcha code maribi. Utu piche te yate I confirm that kuribi, generate OTP. Apni laga Aadhaar number logote kuntu mobile number registered ase, tate he OTP ahibo, utu OTP hi yate halibi. Hala piche te apni second step te jabo. OTP validate hobo. Utu piche te third step hobo validate Aadhaar details. Apni Aadhaar number marise koile to pura details khan ahi jabo. Tate para apni etu third step te hoile to etu validate kuribo. Validate kora piche te apni laga email ID bi halibi, optional ase hoile bi etu to. Halise koile to bhal, nahalise koile bi eku nohoi. Aro etu piche te apni laga last step te to hoile to get PAN. Apni la formalities pura hua piche te he apni get PAN ekta tate para last te jai kena ekta number ekta generate hobo. Utu number to copy kuri kena rakhibi, copy kuri kena rakhi kena utu piche te apni etu sob formalities pura complete kurila piche te last te ekta number generate hobo. Utu number to copy kurina rakhi kena apni yate mains home te click kuribi, home te click kuri kena sob process to hua piche te apni tu last te ekta number dibo, etu number to copy kuribi, copy kurina apni status te ahi jabi. Etu piche te aro same te ahi jabi, instant PAN through Aadhaar te ahi jabi, yate click kuribi, click kuri kena check your status te jai jabi. Check your status te jabi, yate ja piche te apni laga Aadhaar number tu yate hali dibi. Aadhaar number, oh sorry, utu tate last number tu reference number ekta pabo, utu tu copy kurina yate halibole nohoi, utu tu just for a reference hi ase. To yate apni laga Aadhaar number tu hali libi, captcha code halibi, submit kuribi. Submit kora piche te validate OTP, apni laga registered mobile number te OTP jabo, OTP tu dhalibi. Jodi apni laga PAN tu generate hui jaise koile yate download la option ahi jabo, apni PAN card tu download kuribole pare. Hoile bi dhyan rakhibi ki so that kitiaba to technical problem ba instantly generate nohobole bi pare. Etu nimite he technical problem thakise koile kitiaba enika issues khan to olai jai, kindly note. Aro etu nimite he nohole to bishi bhag to hoile to enika para he instantly hui jabo. Within 5 to 10 minutes hi lagibo. Apni tu process bi iman lamba chora to nohoi. Aadhaar card la number halise koile to sob apni la details khan to automatically sob tate ahi jai. Enika kuri kena he process tu etu he ase. Jodi eku problem thakise koile to apni khan moike comment te bi kobo pare, moi apni khan ke help out kuribo. Aro etu website la link tu hoile to moi video laga description te hali dibo, apni khan tate para etu link tu lobo pare. Etu karne aji la video te to imane ase, aro next video te log pabo bishi jaldi. Aro morom para information aro video to bhal lagise koile to morom para like kuri dibi, aro video to kiman pare iman share kuri dibi sob manu ke. Aro next video te he log pabo. Next video bi etu aro bi bhal aro bishi informative video moi ani ase. Etu karne he subscribe kuribole napahoribi aro notification bell icon press kuribole napahoribi. Aji la video te iman hi. Thank you.